Asini rohama dihamu nasihat debata amata. Doho dame nasihat anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas mari kita saluna. Hatani Tuhata di parsalata perpungan di sermon. Di hari sedarion. Lima ujahan ini perpungan tahun latar surat. Khobar di almanak ni Huriata di tanggal 6 Maret 2027. Imasian Lukas bidu onom ayat 20 sada. Lukas bidu onom ayat 20 sada. Sungono didok disi. Iai nabi nangido muna naing bahino ni halak tuhamu ima bahe kamu. Iai nabi nangido muna naing bahino ni halak tuhamu ima bahe kamu tunasida. Dan sebagaimana kamu kehendaki supaya orang berbuat kepadamu, perbuatlah juga demikian kepada mereka. Ala nang jujut tabigiun jalan aku dak sonari tersabur jak kerinungan-rinungan dia kana sanga hita mapigi laut rohaku urur beneng akadong aku manangihon din narohaku. Alai ulu dura manangihon buhado laho makanguduhon molosol na manangihoni tabigido. Alani humulai ma laho pasahaton hatani Tuhanon ima marhiti sada gubaran na sinurak ni panurat ima taringot tu sada pangalaho ni sahalak parumain maradupon si matuana jala opera ala nakapat jahar hita ngasude hita mat jahora jalo boton alai hupasaha maso di bagasan sonari sungguh dia hura pengalaman di sahalak menantu manang parumainon aha dan dia lubanna di bagasan pardonga sari beonna menghadapi penekanan tang naholan siana matai menghadapi penekanan nahu macit penekanan dan dia lubanna sesima tuana tiap hari lau maturhana dak tolap subeon sungguh dia nama bahenokon bisa kami bana ma ingin membunuh pamatehun si batuanon alai tak kato ikon mate secara pelan-pelan unak curiga zolma lama ibana tu sahalak dokter itu ibana ma tu dokteron ima persoalan pergumulan yang dihadapi ala saya di ibana ima penekanan non sono dokter nami aladang lomoro hakku be ngatung subuh jalhat sit turo hakku di besi matu aku tung lehon amang dokter ima julo ubat laho pamatehon ima simatu aki ale unak kato ikon liling unak curiga anu nak keluarga dok lanakan asing. Dokter ini dengan senyum menyampaikan dan menawarkan namu ramai tak pula lu jaho hubahepe lau ma dokteron diracik mau ubat naon di pasah ma tu i naon manang sahalak na mangido ubaton alai di dokter omma ubat naik ko si pasahatomu tu si matuami jadi tulu heli sadari bay maon dung jali kokoro mangalok pasi panganonot tulu heli sadari tabur homon oti hoti jala patuduhon sikap perbuatanmu naso makasuguhon jala ikon boy patuduhonommu yang lebih lahu makaholongi ibana naso hea di patubaho paridiona air panas iko patubom nadeng gamay hamang dokter nami mula ibana alai harus jangka waktu nina dokteri ima iko nadong 2 tahun bergegas pulang diulahon sahak rodi 1 tahun tetap diulahon sahak rodi sada 1,5 tahun alai dung sada 1,5 tahun berubah mah sikap ni parumen non ngaholong si tutubi rohana maradupon ima si matuanon dangarong be
Ima keinginan untuk membunuh. Dia menyesal. Ujungna laho may ibana muse dang tapo do betop paduahon. Laho may ibana muse tu dektoron. Di dokoma tu dektoron. Huhutu matangi si bana. Amang dokter nami dingot todo bera. Nama jalo ubas siap ko. Laho pamatehon. Sonari ngaholok si tutubir hakut si maduaki. Alani i leo dokter ima jolo. Obat asa unang mate si maduaki. Dengan senyum juga dokter ini mengatakan, "Molea hati mainang. Nggak boleh dipatuduh ko sikap perbuatanmu melakukan yang pertama yaitu kasih. Ai di botohori nang ubat na huleo na tuhoi na huraciki na perjolo ubat si panagamangat de makana tabu-tabu dialak si batuami. Na paduahon bercampur pitamid de. Jalan na patuduhon nunga diudah hokobe ima taringat tuholong." Pesan moral yang kita lihat dari sini. Na pinasaha ni dokteron lakukan dengan ungkapan kasih, bukan karena yaitu memenuhi tuntutan. Ulahumma ulomu tusalut akazolma di bagasan holong, jangan karena melakukan tuntutan. Jujur hita artinya ingin merubah halakna asing, merubah orang lain berbuat baik kepada kita, merubah sikap orang lain terhadap kita. Jalaidu lahu sadari ditikion duku jahat rupuhon sadar mau abu harun waing aronggan nodong aku na mabigi jamitakon alana somal duau saya usah ngajar terlebat molo sermon dupe naik sidung masuk kau ujungnya didokon nakana malam musik. Hidupmu yang kau hidupi sekarang adalah buah dari perbuatanmu terhadap orang lain. Hujalome hapenakin saya menuntut orang lain berubah. Jadi perubahan harus dimulai dari sendiri. Songon nakin dan ulah ni sahalak parumeni. Dia lebih dulu berbuat yang terbaik sehingga si matuanai gabe berubah. Lasiru nang di bagasan tikion ba mungkin nata hirim di hari sadaro tanggal 6 Maret ikon konven do hita. Enga sudah si hatoropon mabotoi didikting luhutan kokot do jojo na di HKBP Marsada. HKBP Marsada si Bitung na di tanggal 27 Februari. 27 ten? 23 dong. Tanggal 20. Jalan nasida do manggokon tulu halak jongjong di Zulu. Alai Pitor Roma amata sekretaris distrik di telepon mahami na dari sini nih. Ebu Hamang ala dang boy dang radi perpunduk gede laukon pen tuhuriat tarisok duta perma majoninna Pitor Balusi na dengkamai dengan tempo yang sesingkat-singkatnya Jakarta tahu nggak deh Jakarta dikasih dengan tempo yang sesingkat-singkatnya HKBP duta permai HKBP resort duta permaniko alai julo huju majo kaparhalado resort niko bikiri ada ngarong bekas nih resort B suarong iuran sina kabagar B guarra penga sentral kes B suarong ade bina dunia 200 juta di anggaran resort alai soner ko nakadongan ba mangalok palali na habangin na tiro mangalok palali na habangin naraku naledang pola bay jinuma soner ko memang pares nakin ene burju-burju do para HKBP resort duta permai. Lau matro hakba mabahen na dengkan. Iya ina pinangidumuna nang bahenon ni halak tuhamu ima bahe kamu tu nasida. Jala menutup songo dia pipakobasian pelayanan na pinatupan ni HKBP resort duta permai. Bai mana tolap sare. Kalau ronakin kopi tu amang si pasari ibu. Tori do konang pareses ai kopi ni distrik gobe ninna. Ape u pasahat do naken hatok buti ro nasida. Hami pe nak ngasah di son jam 7 saparowat. Alai dang rorobe sian babilan ala si perbabilan do pinasahat.
Alai sebelum masuk kita nak kengasah nasida. Jadi manang nasusah pekopi ni par HKBP resort duta permai nang usaha mai. Jalan menutuk songo dia be pelayanan ni HKBP resort duta permai tetap mahita merasakan rasa pelayanan HKBP Pondok Gede. Alanya ada ngadong persamaan kemiripan. Dan ngadong bandingi HKBP resort duta permai itu dia. Tu HKBP resort Pondok Gede. Sedia be bahwa perbedaan nautik ala jonok tu topi aik. Pola nima perbedaan na. Jadi naniro disi pelayanan apapun pakubo sedia be nabinan ni HKBP resort duta permai sahat tuaka penjamuan non pateta mata hilalai sebagai rasa pelayanan Pondok Gede. Warrabe na terhibu-hibu. Tu napadua homma dihita saluhuna kaparhalado na full timer dohot na pensiun namang si pasaribu yang setia deh. Si dulu 1000, abang si dulu 1000. Na setia toho tuktong ro tukon pen dohot di Sermon District. Di bagasan terpuhon siang konteks na taida torok donaro mangihut Tuhan Yesus molo di buku ni si Lukas. Duk turun Yesus dung sirung dipilih sesian nai turun mana sida tua daran torok na mangihuton ala nang gumudang jumulo di bayan akan adenggan di pamalum akan amarsai dolan akan asing. Alani ahama na naik sepatu padi Tuhan Yesus tuna sida. Ketika mereka telah merasakan yang terbaik dibuat oleh Yesus, saya naik terus ihutunun na. Adorak soturpuhon, adorak sayaton, dungi manai lima tuhata Yesus, tuak kasisiana, hata sisiana, dang na tu 12. Alai tuak kana torobe, manai lima. Langsung madi dokot tuhata Yesus, iaina pinangudamuna nang bahelon ni halak tuhamu, ima bahe kamu tuna sida kehadiran mereka membawa segudang ekspektasi. Tu Tuhan Yesus, dia mai nak pe sumlau-ulaunya mangan, nak pe soal perjuangan malum sesahid, butuh penghiburan, butuh dipedulikan. Alani lokot Tuhan Yesus ma, iaina pinangido ni rohamuna, nang bahenon ni halak tuhamu, ima bahe kamu tu na sida. Sianon huida, sian trupukon, marhiti hatan itu hataon, mari menjalin hubungan tanpa kepentingan. Roakan atau robi menjalin hubungan pajonoko dirina, pajonokon rohana tu Tuhan Yesus karena ada kepentingan. Alai tu 2024 jalan nang masa sentralisasi tak pula gudang berandok kita na pajonok ke diri atau mata pareses. Lumubi disakap dinalaho tu nomor 2. Boha biru baru naik. Nomor 2. Adong gobernon na pajonokon karena banyak, enak pula dangi mersita-sita buni. Dekat tu si nomor 2 na ada naik. Pajonok-jonokon. Alani aha, ay gagurak sonari lo ngamadokon ato ibang asaru babe. Ay nga sentral be. Di kota do, di huta do, di desa. Sarupa nama. Taida sian hubungan naruh kana torobi hamuna kadongan, mereka ingin menjalin hubungan karena ada kepentingan. Habe didokon hamuna kadongan. Pesan hadirlah untuk mewarnai. Hadirlah untuk membuat semakin manusia yang ada di sekitarmu. Ina serokot Tuhan Yesus, ia ina pinangidomuna nang bahinon ni halak tuhamu, ima bahe kamu tu nasida. Jalan ngata kasut taida ni an molusi Matius. Tu bagian ni jamita na diduluk go di suraton. Di Matius 5 saru diuduhna. Mulu di Matius 7 ayat 12 di gawari kape nafsir doa dia perjuru bahkan 1 ayat 10 itu. Ia ina pinangidomuna nang bahinon ni halak tuhamu baik kamu tu nasida. Ima songon golden rule, aturan emas, kaidah moral di guari de. Alaniaha di guari molo di Matius pita 12 takas selu di dokon. Saluna pinangido ni rohamuna sibani halak tuhamu ima baik kamu tu nasida aido pamusatan ni patik. Pamusatan ni patik titik sentral ni sudia kapatik dohot hatan yak kapanurirang. Di guari kapanafsir mai dia bakna para juli ima the golden rule, aturan emas. Nian ala ni dok pola heran na torobi tiki
mabigi hatan itu hata Yesus ay nga somali di bigi nasida. Mulai pada naruh bibe molota jaha di tulu Musa sa pulusia esaplalui. Jalabakan sahatu patik manang hukum Taurat na jinalo ni si Musa. Di dia taida di si. Ngadong sa sitong na. Alay adong perbedaan na taida di si. Dia ka pesan-pesan manang dia ka aturan-aturan na pinasaha ni aka padurirang manang dipatiki taida di si ima seolah-olah asa sonang ngolum unang ulahonon tuhalak na asing. Tak kasih dokom bolo dipatik ahu do jahuba de batam ninda de batata dang jadi napaduahon jangan perbuat bagimu patung napatuluhon jangan menyebut tuna paupaton alani dang jadi humangula holan patik pa 5 honido pasangak manatoras mulu koni satu patik pa 10 jangan membunuh jangan berzina jangan mencuri jangan bersaksi dusta jangan mengingini ay mono sohulahoni ba memang tingkat do alai nataila di si seolah-olah manusia itu ketika melakukan hukum dang pola ima muda-ulau ay sarana meludak pucah hati dak kului hatan di son erak pola kami masalah dia wi jangan kata jangan jadi nani lokon nomor hite terpukon ingin dirubah maka disebut pamusatan di salupatik pemahaman taringo tu menjalin hubungan terhadap sesama ingin diperbaharui ajaran Yesus yang sesungguhnya dia mai molotung na ngadong diajar hupe tu hamu songoni kata jangan alai nakpe jepek hatan itu Yesus pamusatan di salupatik doh aka ajaran ni panurirang alai maulu ulah hononon iya ina pingido ni rohamuna nang benon halak tu hamu iya baik kamu udah budari suku satu kininata alana lu jo berpikir wala ben kuma satu jam dan lain enggak sudi hami maboto dangarong be harus sekolah minggu ngai dia jar unak kana tujuana unang jahat to da unang jahat di dongam unang pukul dongam ura unang dipukul ho jala itu dia lusinat tana budari wala mau lininna HP memang sungguh sangat berat alania iya ina pinangido ni rohamuna kita sendiri mah hapi nang gilon hatta sonari aga jang majamita ni perdita nang gulenon renungan do sermon do keinginan aku deh buah keinginan muna go yang artinya dalam berbagai hal apa yang kita inginkan ahana tapangido sia dongata jadi tung maul situ tu ima baik kamu jadi menempatkan diri kita kepada orang lain, menempatkan perasaan kita kepada orang lain. Jadi mau situ tu, mau nakin dia kapati do kajaran ni panurirangi jangan barang na pola mau di unak ko manako, basoi ba, unang manako iba, unak kulo maka tidak kon hata hoak bahwa unang di belah aku ni, alayon ikon harus bergerak, aha nabi nahen ni dongam. Tuna parpuri ma marhite hatan itu haton tak pula gajang be pasahaton buasa didokon di golden roli aturan emas alai di hatan itu haton na barpudi do honokku ngabui hita jolma songo jolma ketika Tuhan menyampaikan ajaran aturan emas ini tujuannya adalah manusiakanlah manusia menjadi manusia. Ayatoro adong dobe jolma na semangat tusi hadirion na songo jolma. Dia mai termasuk masongonau. Manusia yang diinginkan oleh Yesus adalah harus meniru kehidupan daripada Yesus yang berbuat lebih dulu yang terbaik, melangkah, berinisiatif mengambil langkah yang pertama, mengulahon nadenggan. Ido nataida prinsip kasih yang dilakukan oleh Yesus melakukan misi dari Bapaknya. Jumulu ibana mabahen nadenggan dia tidak menunggu. Nakin gudang jolma dope naso jolma alanya aidang di botol pe perjulu mengulahon nadenggan. Alani si Paulus madokon
di Galatia 6 ayat siya. Alai unang bernaluza hita mapain nadenggan. Jangan jemu-jemu berbuat yang baik. Molo sopargali hita naing. Adiga nih dimulai dari sekarang. Ayat Galatia 6 ayat 10. Selagi masih ada kesempatan. Amin. Martanya kita. Malate Tuhan diho di bagasan tikyon. Di parorok tohami di papunguho marhite parsermonan. Di HKBP distrik Sapulisia Bekasi. Jalaroho Tuhan. Mangalehon pangajarion marhite hatam di arisadarion. Udang Tuhan. Nahu halomok kami senakalungan nami. Alani Tuhan hamima najumulo borhat mangalaka. Patupahon marnida diaka keinginan-keinginan di dongan nami. Lahu patupahon nadengkan. Hadir mahami Tuhan di saluhut parangulun di dongan nami. Laho mapahen akan nadengkan. Jara totong ma Tuhan se marsiadu kami. Marsiadu parjolo aparbuehon ulaon nadengkane. Ido ali Tuhan na pinatudum nang jumulo doho Tuhan patupahon nadengkan jala pasaton nami me tuganub aka dongan nami ramotamu ma Tuhan di parsermonan nami na manguluho kami amang pareses doho diaka napasahaton bahan seram asalam tanak Tuhan hami mangauhon hatam mangulahon diganub aka pakubasion ni ruas nyuriam na pinasahat mo Tuhan jumulo kami Tuhan lahu mangulahon nadengkane. Amin. Terpuji ma Tuhan ta. Kita sampai lihat tuh. Present, Bang. Hidup.